У першей часци найновшого виданя емисиї Добри вечар, Войводино зоз госцами у студию наявиме 30. ювилейни фестивал новей рускей народней шпиванки Ружова заградка, котри ма буц отримани на нєдзелю, 1. марца, у Студию М у Новим Садзе. З нагоди ювилею Ружовей заградки будзе емитовани и документарни филм Трицец Ружово заградки. Идзе далєй, нови днї пред нами. У трецей часци емисиї будземе емитовац найновшу емисию Пулс младих, у хторей тема адреналин. Добри вечар, Войводино, на штварток на 20 годзин и 30 минути.